Sifumana kwibhayibheli amashumi mabini anesithathu sifunde phaa kulaa vesi kamongameli ephaya ku-43. uYesu wathi kuye, Inene, ndithi kuwe namhlanje ndiyakuba nam eParadesi. Mongameli nomangamelikazi, mandithi anga neentsiba zakhe. Lilizwi lesibini, namhlanje ndiyakuba nam eParadesi. Ngobani aba ndisemnqamlezweni? Ngobani aba basemnqamlezweni? Apha emnqamlezweni kukho amabhadi amabini kunye noYesu. Baxhaphile njengenkosi, omnye ngwaserayithi, omnye ngwaseleft. uYesu Kristu ungaphakathi kumnqamlezo ongaphakathi. La mabhada kwenzeke ntoni kuwo? Yabona kuLuka uthi zizame, uthi only zizame, kodwa umbhali yanabo
okokuba uyabona apha kwaJuda ukuba wonile kwaJuda akufani nalapha eSouth Africa. Ukuba ubulele umuntu kwaJuda straight emnqamlezweni. Ukuba kwaJuda uye wavukela umbuso okanye wazama okokubana uvukele umbuso straight emnqamlezweni. Nokuba ukhe wazama uorganize okokuba ngendaba yobana organize abantu okubana babavukele umbuso emnqamlezweni asixoxi. So uye umbhali ke lo ndithetha ngawe waye wacinga into yobana inokuba akuviwa into yobana benze ntoni, inokuba la mabhada enze into enjengaleyo siwafumana apha emnqamlezweni. Uyabona ke into yokubana uYesu axhaphe zizayo sisiprofeta sesimongameli besifundile phaa ku-Isaya amahluko 53 nto nje kavesi yokugqibela verse 12 wathi wavuma uYesu okokubana ahlale nabo, wabamkela wavuma wabamkela abaxheli which is Israel. uYesu ukuzala kwakhe biyintando kaThixo okokuba azalelwe esitalini samahashe. Azathi apha esitalini samahashe kuthiwa kukho ibeasts eziyi-2 ezazikhona ekuzalweni kaYesu, kodwa ekufeni kaYesu ngenxa yentando kaThixo uYesu Kristu uxhagwe ngamabhada. Apha sifumanisa into yobana ngasentla njengoba belapha nje emnqamlezweni apha ngasentla kubhaliwe okokuba ukumkani wamaJuda. Uthanda umbhali xa ithetha ke njengoba nje ubhale ukumkani ubhalwe ngokweelanguages ezintathu, isiHebhere, isiGrike kunye nesiRoma, which is uYesu ungukumkani wezizizwe. Bathi abayiqondi loo nto, bona bacinga fana bayamonyelisa ngokubhala into yobana ungukumkani. Baba bayamanyelisa and futhi nangale nto babhale ngokweelanguages ezi-different bacinga fana bayamonyelisa kanti bamenza ukumkani lo bangamfuniyo. Ukhe kwathiwa ke uYesu ngoku ebehamba efundisa kwathi uYesu uhlobene naboni yaye uhlobene nababuthi berhafu. Athi uYesu Kristu xa esiphendulela yena athi ndize kubisa, andizange kubiza amalungisa abo, ndize kubiza aboni ukuze baquke. uZakeyu umbuthi werhafu wathi esiva uba uYesu nanku wazama ukhwela emthini kuba uYesu wamva wambona ngoba akho nto isithelekayo uYesu. Wathi Zakeyu ngehla emthini, namhlanje ndizawuba nawe endlini yakho, ndilalise endlini yakho namhlanje. Kulapho kwafumaniseka into yobana bathetha bathi ukwazi njani ukuthi ahlale nababuthi berhafu. Wathi ekungeneni kwakhe uYesu endlini kaZakeyu wathi uZakeyu umntu ondityala imali makathathe isiqinga, uthatha isiqinga atha kulaa mali wabuyisela kakhulu. uYesu uziphendulela wathi uzosindisa, uzokuguqula aboni.
ntoni nguquko? Uthini ukuguquka? Ukuguquka ke ukuthi isimo obukuso njengozakhe wesika imali kabubi yamahlweni uyitshintshe ibe kwesinye isimo esitsha ngokubana ngoku unika back imali yamahlweni umahlweni lethu Yesu ebeyizele apha. Lamabhada amaJuda kunye nabo bonke abantu bebebetha uYesu apha, amasoldati namajoni alapha amane etshayinda apha enyelisa uYesu, atshayinda apha ezantsi njengoYesu ebethelelwe nje apha enqabezweni kunye nalapha batshayinda bamile ngokuthi ukuba unguye ukumkani wamaJuda okanye ungunyana kaThixo okanye uKristu, zisindise usisindise nathi. Bathanda bathi apha ukuba bafuna into yobana ahlapha ahlise apha njengoba bayazi ngesimimangaliso kaYesu, bathetha kumntu so ngoku bathi ukuba uKristu nguMesiya zisindise uhle okanye sisindise nathi. Kukho elinye ibhada ke eliza kuthi lelise left. Mosi bakhona abantu into yobana bangakwazi ukucingela ngokunokwabo, okanye bakhona abantu aba-influensayo izi baba-influenseke ngoku elibhada lisisikhwenene naso siya-ekhowisha apha ecango Yesu, simile sithi ukuba unguye uMesiya uKristu sisindise sehle sokwenza into zethu, sisindise usisindise. Iplural nosilolo uyazibandakanya apho into yobana ufuna usindiswa. Thetha ngabantu na abangakwazi into bacingele bacinga into yobana like umphakathi wakhe ngaphakathi enhliziyweni yakhe ithetha ngokuba umile apha kuthiwa sisihange wenze into kodwa usalinganisa amabhadi and ngala masoldati kaloku amthathileyo amxhoma kodwa still usahamba nawe. Kukho eli ke lilapha right, ilizwi lethu lithi namhlanje uyakuba nami eParadesi. Lithi eli endibona into yobana umgonwa wasenkonzweni umile uthi awumoyiki na uThixo kuba thina kule ndawo sikuyo siziswe ngenxa yezenzo zethu. Awumoyiki na uThixo thina silapha nje kungenxa yezenzo zethu beziqutho zethu. Yafuna athi kuYesu uzundikhumbula, yabona the tone uzundikhumbula xa usiya ebukumkani bakho. Ufeze lukaThixo uthanda umbhali xa thetha wathetha libhada ngokwazi ngokuba ukwazile uyazi into yoba uYesu ugwetywa apha ekule ndawo akuyo akanajele. Ukwazile uyazi into yobana ukufa akuphelelanga lapha kuyagqitha. Ukwazile uyazi into yobana ubomi obungaphakade
awunaso isiphelo. Yaye uyazi into yoba uYesu unazo izitixo zobomi obunaphakade. Athi umbhalile xa thetha athi kungenxa uthe ngofefe lukaThixo watsala. Ngofefe lukaThixo ngokuba ithe inhliziyo yakhe yava ubushushu ngoba iradius ukuba kufutshane kwakho kuYesu yakwenza umehluko. The radius kayelibhada kuYesu likufutshane in such a way that bengenakwazi ukuphosa ufefe lukaYesu xa eguqukile. Elibhada lalwazi ukhona, liyayazi into yobana uyakholwa uvume ngemlomo ukholwe usindiswe, uvuma ngonomo usindiswe. Yayazi le ngisho ikhathekizini yobusini ifundi lembala yalo nto kubalulekile. Secretary 9 uYesu sigcine kufutshane, sigcine kufutshane nathi, sigcine kufutshane nathi. uYesu namhlanje uyakuba nami, uthi uYesu namhlanje uyakuba nami eParadesi. Ntoni iParadesi? iParadesi xa ungekho seParadesi useHadesi. Atsho umbhali kathetha athi apha eBhayibhileni amagama eParadesi mathathu, kodwa elona leli sifundayo namhlanje elinye lamaKorinto esibili sahluko 12 verse 4, elinye liphambi kuzityhilelo athi khona uYesu athi lowo weyisayo ndamtyisa ndamnika adle kumthi wobomi eParadesi kaBawo. iParadesi ke xa sichaza yindawo apho uThixo akhona, yindawo sakuthi sakusindiswa xa sityile kweli hlabathi singene kuye ebukalini bukaThixo, apho kuthiwa abalambi abanxanwa baphumle njengophumlo lwesabatha. Kulapho kupholiwe khona, kuhleliwe kuvunywa ingoma eParadesi. Yile ndawo uYesu athi uzaba nawe, akhange athi kudala wathi namhlanje uzaba nawe eParadesi kaBawo. Ngoku iHadesi ithi kulapho khona isicelo sathi uthunjelwa khona. Ukuba asimamkelanga uYesu nomsindisi asizokwazi ukuya eParadesi, sizawuya ezihogweni. Sezilaa nto kuthiwa sisihogo, i-opposite eParadesi. Uthi uWesley xa ethetha sisindiswa xa silapha emhlabeni, athi wonke umuntu ufanele usindiswa, wonke umuntu kumele asindiswe. Athi sawusindiswa ngokugqibeleleyo siselapha emhlabeni. Kufanele ubana simke apha ukuba ubumnandi beParadesi sibuva siselapha, sigqibezele xa siseParadesi. Yatsho iculo silivuma besithanda ulivuma u-81, liyatsho abakholwayo namhla abanakho ukugwetha, basidunyiswe sonke ngoYesu Kristu Nkosi yethu. Amen.